Panie mecenasie, tak z uwagą przysłuchiwałem się temu, co Pan mówi, ale szczerze mówiąc w dużej mierze przypomina to, co jest mówione ogólnie, a mianowicie rozmawiamy o szczegółach, a pomija się istotę traktatu lizbońskiego. A istota traktatu lizbońskiego polega na tym, że jest to prawdopodobnie najbardziej ambitny, ale też i perwersyjny akt w historii ludzkości, bo żeby zdobyć 500 milionów ludzi, którzy nawet sobie z tego nie zdają sprawy, no to jest faktycznie sporym osiągnięciem. A faktycznie to ma miejsce. W filmie Gladiator jest taka scena, gdy któryś z rzymskich generałów mówi do pewnie swego podrzędnego, że narody zdobywane powinny odczuwać, kiedy są zdobywane. I może o tyle było to bardziej w porządku, bo przynajmniej one faktycznie odczuwały, że są zdobywane. Podczas gdy mamy tutaj do uczynku sytuację, gdzie 26 narodów Europy tracą suwerenność, którą wyrzekają się w imieniu narodów parlamenty, prawda, które są absolutnie do tego nieupoważnione, ponieważ tak jak Pan zauważył, suwerenem jest naród, i to nie tylko w przypadku konstytucji niemieckiej, ale polskiej i innych narodów Europy również, a więc wszelkie te działania nie mają żadnej bazy prawnej. Żadnej. W związku z czym to, co my mówimy, jest, czy to, co Pan wspomniał, ma naprawdę charakter, który wpisuje się w odwracanie uwagi od istoty traktatu. Jeżeli mamy prymat prawa europejskiego nad prawem narodowym, prawda? Jeżeli mamy cele Unii Europejskiej, które są określane również nie przez parlamenty narodowe, które z uwagi na prymat i tak nie miałyby znaczenia, tylko przez, powiedzmy, Parlament Europejski, czy właściwie szczegółowo Komisję Europejską, no to o czym my tu wszystkim mówimy tak naprawdę? Pan zakłada dobrą wolę i to, że powiedzmy to wszystko przy uruchomieniu mechanizmów w Polsce, prawda, że ludzie będą się zgłaszali do swoich przedstawicieli parlamentarnych i tak dalej, że to ma jakiekolwiek znaczenie. Nie ma. Dlatego, że po pierwsze on został już ratyfikowany, więc nie może być tak, że w tej chwili wszystkie państwa będą na nowo zgłaszały zastrzeżenia do tego, co już parlamenty ich przyjęły. Takiej możliwości praktycznie biorąc nie ma. Jedynym państwem, które sobie faktycznie zachowało prawo do tego, że prawo unijnego nie obowiązuje, są Niemcy, ale proszę zwrócić uwagę, w jakim momencie. Tak naprawdę to wszystkie inne państwa już ratyfikowały, czy też powiedzmy zakończyły proces, czekały tylko na podpis prezydenta, prawda? A Niemcy sobie zostawiły to, czyli de facto Niemcy są jedynym państwem, które zachowują suwerenność w tym nowym układzie, który traktat lizboński nam wszystkim funduje. Nie można, panie profesorze. To się wiąże z tym pytaniem, tak? Czy... Proszę? Z tym pytaniem, tak? Bo to nie może... Nie zupełnie. To może najpierw odpowie pan mecenas. Ja bym nie był taki pesymistyczny jak pan. Bo jak mówię, jeszcze jest możliwość wypowiedzi Polskiego Trybunału Konstytucyjnego. I tutaj naprawdę Polski Trybunał też może wydać takie orzeczenie, które na lata będzie pan jeszcze w tym Trybunał chwalił, że takie dobre orzeczenie wydał. Do tej pory nie widział i nie słyszał pan o takim w Polsce. Ja zawsze mówię, trzeba mieć szansę, trzeba mieć nadzieję. No niestety nadzieja, jak to się mówi, umiera ostatnia. Jest takie niemieckie powiedzenie. I ja uważam, że trzeba nadal coś robić i trzeba działać, bo wie pan, błąd złożyć można szybko. Tutaj pan przypomniał nam historię, że to wszystko się czasami rozpada i tak dalej, ale my mamy jedno życie, nasze dzieci, wnuki też. I róbmy coś takiego, co by dało nam możliwość oddziaływania na to. Jak pan słusznie powiedział, niemiecki trybunał pod koniec
się wypowiedział. Wypowiedział się. Polski Trybunał też ma tę szansę. I tu rzeczywiście uważam, że jest to możliwe, żeby też podobnie się wypowiedział. Wie pan, bo trudno by było przede wszystkim takiego artykułu 8 ustępu 1 nie ma w niemieckiej konstytucji, że najwyższym prawem jest konstytucja. I to jest wątek, który warto podrążyć i nad tym pracować, tak? Ja tylko pytam, gdzie tutaj polscy naukowcy, gdzie polscy fachowcy, brak mi dyskusji tak zwanej intern albo w tej samej dyscyplinie prawników, którzy powinni na ten temat się rozpisywać, a nie ma nic. Ja się z Panem zgadzam, Panie Mecenasie, tylko że no to niestety mamy tak do uczynku z takimi uwarunkowaniami, jakie mamy w Polsce, gdzie tak naprawdę władza jest skorumpowana i nie przedstawia nikogo, a najmniej przedstawia interesy polskie. Ale de facto projekt Unii Europejskiej w takim toku, jak się potoczył, to jest po prostu dominium niemieckie Unii Europejskiej. I tak de facto do tego się rzecz sprowadza i taki to wymiar będzie miało w przyszłości, że traktat lizboński de facto daje prawo Niemcom do decydowania o przyszłości Unii. Nie byłbym tak pesymistyczny. Przede wszystkim znam Polaków i podam taki przykład w sprawie Jugendamtów i tak dalej, gdzie rodzicom odbierano dzieci, zabraniano mówienia po polsku. Dopiero jak polscy rodzice się w to włączyli, sprawa ta wylądowała w Parlamencie Europejskim, konkretnie w Komisji Petycji, i coś się zaczęło dziać. Ja wiem, że w Niemczech pracuje się bardziej, tak bym powiedział, systematycznie, ale jak Polacy krzykną hurra, to wtedy coś robią też. Ja myślę, że może teraz warto zakrzyknąć hurra i zorganizować spotkania, zorganizować pewne demonstracje, ażeby ośmielić Polski Trybunał ku temu, żeby się wypowiedział i to konkretnym głosem. Panie Mecenasie, przepraszam, tylko pozwolę sobie zacytować jeszcze jeden kawał, który się wpisuje w to, co Pan mówi, ale też to, że nazywa mnie Pan pesymistą, więc pesymista rozmawia z optymistą i pesymista mówi, no nie, no coś strasznego, a optymista się pyta, a cóż się stało? No nie, no już gorzej być nie może. Mówi, jak to nie może? No już takie straszne, że gorzej być nie może. A optymista mówi, może. Także gorzej zawsze być może. Tak, ale również lepiej. Tak. Tak. Pierwszemu z dyskutantów to chciałem tylko trochę uzupełnić wypowiedź, bo ja dobrze pamiętam, że w 1975 Tygodnik Powszechny, jako jedyne pismo wtedy, bardzo się zachwycał Klubem Rzymskim i symulacyjnym modelem świata opracowanym przez Instytut Technologiczny w Massachusetts. Ja się wtedy ogromnie denerwowałem. Wiedziałem, że Klub Rzymski to jest instytucja masońska. Wiedziałem, że należy do tego Klubu Rzymskiego kardynał Franz König. Ale on należał do wszystkiego, do czego można było należeć i nie można było należeć. I wtedy w Polsce zaplanowano 16 milionów. Nie ogólnie w Słoweńszczyźnie, tylko w Polsce. Instytut Technologiczny w Massachusetts na zamówienie Klubu Rzymskiego w Polsce zaplanował od 15 do 16 milionów. I co się dzisiaj wprowadza? Bo proszę Państwa, wszystkie wypowiedzi mecenasa ja bym połączył z tym, co dzisiaj się działo, bo ojciec i syn libiccy żądają 25 lat więzienia dla tych, którzy eksperymentują z ludzkimi embrionami. W Radio Maryja była wypowiedź Brudzińskiego, drugiego po Jarosławie Kaczyńskim. Kręcił jak może, jak mógł. Że trzeba trochę rozsądku mieć, że to nie przejdzie. Pewnie tak przejdzie. Ale PiS chce być rozsądny, więc nie będzie konsekwencji za życiem. A prawda jest taka, że rodzina nam się rozwala w Polsce
i średnio jest 1,4 dzieciaka na rodzinę. Przecież jesteśmy narodem najbardziej wymierającym w Europie. A jak nas będzie mało, to Niemcy po byłe swoje przecież przyjdą. To się łączy jedno z drugim. Nie będziemy w stanie się obronić. Ja myślę, że nadzieja to jest więcej w Sejmie, bo takie nazwiska w Trybunale Konstytucyjnym jak Stępień, Łętowska czy Damian. Stępnia już nie ma. A nie ma, to dobrze. Więc to tak za wiele nadziei nie daje. I teraz, proszę Państwa, za 20 lat, może za 25, przecież nie będzie już Republiki Niemieckiej. Tylko będzie Turecka Republika Niemiec. I będziemy w niewoli u Turków. To jest realne, bo jak w narodach europejskich nie obudzą się instynkty samozachowawcze, a zwróćcie uwagę na to, jak sama Turcja, ta prawdziwa Turcja, jak ona idzie ku prawom szariatu. Była od Atatürka bardzo świecka. Rządziło właściwie wojsko. A teraz meczet za meczetem budują i stękają Turcy, że tak długo ich ateiści trzymali w niewoli. A prawo szariatu to dla Europejczyka jest nie do przyjęcia. Będą leczyli na rynku, pod pręgierzem, jak homoseksualistę tam sadzą po 15 minutach, co, ja nie wiem, może będzie zdrowe, a może będzie trup. To nie są żarty z muzułmanami. Oni są przecież bez żadnych granic fundamentalnych. I takie pojęcie jak wyrozumiałość, to my w naszej kulturze to mamy, ale oni nie mają wyrozumiałości. I będą wszystkich leczyć na siłę i nawracać na siłę, co dla nas jest nie do przyjęcia. Ale jak będziemy coraz słabsi, coraz będzie nas mniej, to prognozy są kiepskie. Ale ja mam nadzieję, że w narodach europejskich się takie instynkty samozachowawcze obudzą. I to niedługo. Dziękuję bardzo. Tak, chciałem dopowiedzieć, że wystarczy, żeby się instynkty w ogóle obudziły. No No właśnie te instynkty się nie budzą. Czy pan mecenas chciałby się ustosunkować do tego? Bo w zasadzie to był komentarz i rozwinięcie. Nie, rozumiem, że dalej, dobrze. Panie mecenasie, czy nie wyszło